Lu udah jurus berapa? Gue baru jurus 6, Bang. Oh. Bang, anak berantem dong. Mana? Oh iya, no. Kita pecahin yuk. Yuk. Ayo. Eh, ada apaan? Ada apaan nih? Ya, Bang malakin saya, Bang. Gimana nih? Ya, lagi bawa duit, Bang. Mau jajan, Bang. Udah. Udah, Bang, biarin aja. Udah. Eh, udah. Deh, daripada berantem, ini gue duit. Emang siapa? Emang siapa? Iya. Pada lu ribut sama. Siapa? Ini kasih duit. Tapi lu ikut terapiin gue. Kali kan ujiannya. Sono, duit ngabel. Eh, nih gue kasih duit. Udah, Bang. Ini jangan berantem lagi ya, kita latihan ya. Gitu tuh, kalau anak nggak dididik sama orang tuanya. Iya tuh, benar. Kalau orang tuanya bejat, pasti anaknya ikut bejat. Kalau orang tuanya benar, nggak mungkin anaknya bejat. Gitu, bener juga. Coba gue mau lihat jurus lu. Ya udah. Boleh juga nih, Bang, tapi sayang gak ada mangsanya. Gue anak silat nih. Iya, kenapa, Bang? Gue pengen ngetes, cuman pengen ngetes lu aja. Eh, Bang, silat bukan buat cari keributan, tapi buat seni, Bang. Oh, lu kerasan, Bang. Ya kan tadi gue udah bilang, tadi gue di sini ngomong udah pengen ngetes mental lu. Apa? Saya di sini bukan ada ribut. Bang, musuh nggak saya cari, tapi kalau musuh di depan, saya pantang lari. Buset, hebat juga kayak lu. Hebat juga ternyata. Bang, maaf, Bang. Gue nggak hebat. Hebat itu dari pemikirannya, yang nggak pernah nyari musuh. Yaudah, Bang, kalau gini gue minta maaf ya, Bang, ya. Ya, Oh, Bang. Bang, lu belajar di mana nih, Bang? Di apa jadi? Di mana itu tempatnya tuh? Di Masjid Jamil Abidin, Bang, pangkat bawah. Oh, itu tiap latihan hari apa aja? Hari malam Senin.